The book in the school. Ebe ne a tie vbe school, ọ lughaẹn ne eni khian ma wẹ vbe owa. I ma ọnii gbẹn bugbe. The book in the school is changed for the house. Ọ lughaẹn ne a miẹn vbe owa. The book in the school. Emwi ne I khian ma ruẹn re, u gua ye ebe okpitan, u wa ta ẹvbo ẹghẹrẹ. E teacher na da rhie gie uwa na, ọ do gha tama office wẹẹ, ọvbokhan ni do gha gba ọghe vbe school, u gha ye. Vbene ọ ta ye nian, like example, a wẹẹ, u ye ebe okpitan, a lẹ egbe miẹn egbe ọghọ ye. Wẹ rẹn ra? Ao. Wa ti ye ebe ota. Ao. U ma rẹn, e teacher ne ọ khuan ukhuan vbene ima ye, ọ rẹn. A lẹ egbe miẹn egbe ọghọ ye is mean pass for the see body, na respect dey. A lẹ egbe miẹn egbe ọghọ ye. Pass for a see body, na respect dey. Bobọ gbe. Wa zẹ guan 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 guan. Wẹ ne ọ miẹn wan o, I hu wan ghe wẹ because pass for a see body, na respect dey. Ọ gha ghe wẹ, ọ gha ru school yo. Ọ vbe vbe lọ. Wa ti ye ebe ota. Akuẹnrẹn akuẹnrẹn, ọ ye uwẹn mu. Ma rẹn. Wẹn. To carry wood, carry rope, use your carry am. Mẹ. Mẹ wẹ tọ ni ma. Wẹn mu. Enu wẹ ni ta nọ. Iyẹn, enu wẹ ta nọ. Wẹ wa rẹn ọnọ na kakabọ. Akuẹnrẹn akuẹnrẹn wẹ na tag mẹ. Uwẹ bo. Ẹhẹn, wa mudia zẹ. Na my papa cook this goat come, your daughter. Erha mwẹ lẹ werriẹ. Erha lẹ werriẹ. Erha akpado abubu. Erha lẹ werriẹ. Good, kpobọ ni gbuẹ. Kpẹ nu ẹja gbe kpẹ kpobọ ni gbuẹ. Erha lẹ werriẹ. Kpobọ. Obọ mọ wẹ kpe. Enu, u ma wẹ enu, u na kpavbọ ya ta ghe na kọna kọre, ne imẹ ye uhunmwu. Aba egbe. Ugbẹn vbe na ghi lẹ werriẹ nian, their procedure. The vocabulary of the iniquity of the Akata General of the Pokosoli means the, what are you about to do? Ebo avbe ni ya ta. Ta, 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 ta. Ebo ni kọkọ gbe. Eh? Ma ya ji ghi a dẹ gbe yo. Ẹ i rhie owa ima wa, ẹ i dẹ gbe la owa ima. Ebo ni ẹ, ọkọnkọn gbe. Ni mẹ a rrie owa. Ẹ, a rrie evba na, ẹ tuma unu jo wa rrie evba. I say come. I de. I de. Wa mu mwẹ winna dia. Iwẹ nu ghẹ tie mwẹ. Ah, ẹmwẹ nua. Wẹ u ki ma gba. A rrie owa. Ọvbokhan na mu mwẹ winna rria o. Erha kha, I na wẹ ọvbokhan na, I ta ẹmwẹ ọtiọnrẹn na wẹ rẹn ebe, na ọvbokhan na oghe nọ. Ikebe nọkhua na mu, ẹ ọ wa rẹn. Ọmwa ne ọ nẹ ẹmwẹ rrie owa mwa na ẹdẹrriọ. Ọ gha mu mẹ. Uyi, Sasu, vbe ọ ma vbọ si mu ẹmwẹ ne ima vbe wẹ levba sẹ evba, mẹ ne Osasu, I vbe a gualọ ne ọ bọ owa. Uyi vbe ọ khin na? Mu wẹ rre, mu wẹ rre, mu wẹ rre. Ẹhẹn, erha khare, I na wẹ esan gie wẹ wa rrie otọ vbe na. Wa yọ ni ya kha. Rhunmwuda, ne a ya biẹ wẹ rhan mu otọ, vbe na kpọdọ otọ ẹmwẹ agbọn ladian vbe unu wẹ. You are a vocabulary development vẹwu vẹwu. Ma dẹghe, u vbe suẹn, ẹ ni taba na khin na, u wa vbe suẹn na. Ọ da mwẹ nuẹn gbe, wẹ ne uwẹ gba sẹ ne eban gba address owa rrie ebe ne uwẹ nuẹn meke na bibi odẹ. You are a monkey. Mẹ, ukọn gbe Osasu, mẹ. La inu sa ro owa. Ao, ẹ ro owa. Ọ ma, ọ rre, wa tama ẹre sẹ. Ọ ma, a fi mẹ rọ. So, barrister, mudia nẹ, ẹsẹse ne Osa rre owa, I wa gue ne Osa wa ma mwẹ vbe na. Wa ma mwẹ. Ẹ na. Wa ma mwẹ yi. Mẹ gha ma mwẹ ne uwẹ. Wẹ a rẹn ghẹ ọma, ọma mwẹ. Lare o, te I gue ne a ke mu uwẹ rre. Ẹhẹn, nọ ẹ. Uwa zu ẹghẹ ya ghẹ ya ne wa rhirhi ya sẹ emwa na. Emwi vbe wẹ vbe ẹdẹ ne ọ vbe do a disturb ima vbe owa. Vbene a miẹn rubbish na. Lare, wẹ ma rẹn ne I na tie mẹ. Mẹ ọre wa daddy. Rhunmwuda vbene I ya mwamwa ẹre, iran na tie mwẹ wa daddy, gie a la owa ne I mwamwa nuẹn. Egbe rubbish na, mẹ dẹ like ẹre, la wọlẹ sẹ o. Mẹ, I wẹ ne I wa vbe ma lazy wẹ, uwẹ na wa vbe ru vbene ehẹn ne ọ rre uwu ẹzẹ na. Ẹmwẹ wẹ, rhunmwuda wẹ ọmọ na mu rhia, ẹ u. Mẹ wẹ gu guan vberriọ. Ẹ? Sasu si a ya. Mẹ. Vbe ya vbe miẹn, wa sẹ. Wẹ gha wẹ te uwa vbe miẹn. Ẹ ye ẹse. Ẹ ke dede ye ẹse kakakaka, ẹ ye ẹse yeye. Wa sẹ. Osasu ne ọ ma ma ne u ya mu ikiguẹ rre. Ọ ghi sẹ ẹdẹ, ọ do gha sẹ ovbi rhigba ọmwa ra. Hẹ. Vbọ mẹ vbe agbọn, vbọ wẹ? Osasu, ọ ma mu rhie ima mọ na tie mẹ sẹ owan. O, ko, ko, ko. Mẹ sẹ owan. Osasu. Yẹ vbe owan isan rẹn. Vbọ wẹ, Osasu? Osasu, vbọ mẹ vbe agbọn? Yẹ wẹ nẹ Osasu. Ah, ọ rrie school? Kẹ nọ rre, ọ di mọ bude. Mọ bude, ẹ Osasu, mọ bude. Ẹ ki guere. Ena ma na. Ẹ, ọe. Sasu. Brother. Báwo ke school ne u ya sin? Brother. Báwo ke school ne u ya sin, Sasu? Ẹse ọkpọkpa ni wa miẹn ovbi aleke ọkpa, wa fọfua. Sasu, wa kha, u ya miẹn? Ovbi aleke ọkpa ni wa fọfua. Ewu wẹ, Sasu. Ọni wa le kọ, ọni wa vbe o, ọni wo kẹkẹ Sasu. Ọ ma kan mwẹ. Ọkhan mwẹ, wa miẹn una, ọkhan mwẹ, wa vbe kọ wẹ. Brother, I ma wẹ emwi rhọkpa o. Irun to rẹ. Ha? Wẹ, ọ ma mọ rẹ, wẹ na ti o ghi mẹ isohuan. Ah, brother, I ma kha vberriọ, I wẹ sohuan. Erha mi wẹ tie so, a ghi sohuan, mẹ ne wọ ta. Ẹ bo huan, sa ẹ. Sasu, ne u gba mẹ khama, ne u gba mẹ tama wẹ sẹ wẹ ne u a change your view. Vbene u ma ghi ya change view ẹre na, wẹ I khama view ne ọ change, Osasu. Sasu, change your view, wẹ. Ẹnẹ ya gbe yọ ọre. Brother, na gbogbo, a sẹ evba emwi kemwi na ghi ne uwẹ a de si ẹre school. Ọna, ima na gbe yọ ọre, eba fi were, ẹ change view ọre. Tigba. Brother, na, na. Iwo di fo. Brother. Hey, brother, na wo wo, brother. Hey, now, if you are brother. Dayo mẹ. Ẹmwẹ ne I ya tọ wa tama mẹ. Iyo, brother. Aguagua. Aguagua. Dayo mẹ. U mẹ mẹ a. U mẹ mẹ a. Vbọ worry wẹ? Vbọ worry wẹ? Ghẹ vbọ ghẹ mẹ, a wọ wẹ ne ọ rre ovbi ẹre. Iwe ne ọ rre ovbi ẹre. Mọ kha vbe ta nọ ta, I ta ro mi. Sasu, wẹ ro mi mẹ, Sasu. Aro ne ma ro mi wẹ. Uzua. A Sasu wẹ yo bọ mi. Brother, la wo. Brother, la na. Ẹ, buẹnẹ, ẹ, buẹnẹ, ẹ, ẹ, change your view. Hey, brother, brother, la. Èmi bẹ̀rẹ̀ sí ẹ náà yìí. Ọmọ change your view, if you are changing. Brother. See, Brother. See, yeah, go, go. Epa dọmọ. Epa ma tuọ. Osasu, wa vbe gba khian mwẹ to, mẹ dẹ zẹ ima. Ọmwa tuọ ọmwa, ọmwa ma khuẹn ọmwa, ẹmwẹ vbe rre evba. Ẹ o, epa. Wa rhunmwuda mẹ vbe igue na, wa rhunmwuda vbe egbe mwẹ. Hẹ, hẹ, hẹ. Ẹ gu bros. La khian. Na mẹ, mi na, mi na sua. Hey! Ọmwa tuọ ọmwa, ọmwa ma khuẹn ọmwa, ọ vbe sa gbe ọmwa ya. Mu wa mu ne uwa mwamwa o. Sasu. Baba. Uwẹ ne ọ rre evba ni fo nẹ a? Ẹ, I wẹ nẹ. Nọ rre do fo gbo dian o. I wẹ ya fo nẹ, ọna kpa wa dekẹ na. Kọmasi, ọ rhie ma ne ọ rhie odo, kọmasi, ọ rhie ma ne ọ rhie odo. Sasu. Kọmasi, ọ rhie ma ne ọ rhie odo. Sasu. Baba. Tọlọ wẹ si winta gu guan. Baba, I ma gu wẹ guan na. Mẹ. Ao baba, vbe a i tama wẹ mẹ ne ọ wa si wan. Hey! Ẹ i mu ọkpa rre emwa na. Dọlọ wẹ rhie ma rhie odo na mẹ. Ẹ baba, vbe a i fi ta guẹ, wẹ ne erha mwẹ. Baba, I ma gu wẹ guan. Wẹ wa wọn mi wẹ, a i si winta ya gu mwẹ guan. Wa wa si winta gu mwẹ guan. Ẹ tiẹn. Amen. Baba, wẹ? Iwẹ imẹ. Ii, baba. Wẹ wa sẹ wa vbe a to ghe nẹ. Wẹ ne ọ tin baba na, uwẹ wẹ. Osasu. Iya wẹ ne erha nọkhua ne ọ do va ho yọ uhunmwu nian, uwẹ ni ọ wa wa gha kua. Baba. Vbe Ẹdo, ọmwa na tie hin, ọ wẹ imẹ. Hẹn? Baba, ọmwa wẹ suẹn wa mu mwẹ nẹ. Rhunmwuda wẹ, ọ ye vbe usun a gu ẹrinmwi rri evbare nẹ. Baba, I ma ọnii do wu. Rhunmwuda, ne a wa sẹ emwa na sin ye ilovbiẹ ne ọ wa je, Sasu ya wọ na, Sasu ya mu ebe ma, Sasu ya wọ nọ na, wọ ma mwẹ emwi ne u ru siẹ. Baba, owa I wa rrie na. I wa rrie owa na. Baba, mẹ sẹtin owa I wa rrie na. A gha biẹ ọmọ, ọmọ vbe biẹ ọmwa. Mẹ kpa nẹ, baba. Ẹ mu vuẹ evba ni rre. Baba, ẹ kpa nẹ. Kpa, u rrie owa. Better. U gha sẹ owa, u na gualọ erha, u ma miẹn erha, wa vbe urhukpa do ya huẹn vbe ugbo. Ivbi iran kha, iran suẹn tie ọmọ ne ẹmwẹ erha nẹ, wa gualọ erha. Ọdẹ nọ, ọdẹ nọ, ọ rrie owa, ọ rrie owa. Ikpẹdẹ vbe wa gbọna te, ọkhọ ne ma rrie owa Osasu. Uwẹ nẹ mẹ, a wọ fiẹ, ugbo vbe ne kugba kẹ ọta wẹ ta wẹ ugbo, ẹ ghi lẹ, ẹ lẹ. Ya, ọmọ na wẹ vbe da na fi emwi, emwi da vbe ya ẹmwẹ. Ọni wa gbe ne ghe rrie owa. Mate, mate ugbo vbe ugbo tọmọ lẹ. Ya. Ai da nọ igu na nia, da na fẹmẹfẹ nọ wẹ. Ya gualọ ẹ, ya biẹ ye ọmwa mu. Emwi ọkpa vbe Osasu, wa miẹn wẹ erha ne ọdayọn khian ni, ẹ, uwu ọdayọn. A biẹ ye ọmwa mu, a dobọ a biẹ ye ọmwa mu. Mẹ ma sẹtin biẹ ọghe mẹ, ma te a do biẹ ye Osasu. Akhuẹ wa ghi gue na, ya ghẹ do rọ. Vbe vberriọ. Ese wa vbe ru wẹn ni. Ese mwẹ gbe mwẹ yeye. Vbene u ta na ya yo, ya yo, ya yo. Ya va, ya va, ya yi gue wa ya yo ẹdẹ ọre wa. Ya yi gue. Ẹ wa yi gue wẹ la ko fi o. Ẹdẹ egbe mẹ te yọ rẹ owiẹ wẹ kpa ni. E Osasu. Ri yo wa wa vbe ni. Osasu! Osasu ẹrọ owa na. Sasu vbe ru? Egbe ma rẹra mwẹ. Egbe ma rẹra. Oh. Gu mwẹ guan, wa fi ogun mwẹ fu rere, wa tama mwẹ egbe ma rẹra. Wẹ wa weghe vbe na sọ. Sasu la owa, ne u rhie emwi mẹ, wẹ mẹ ne imẹ gurre. A fi erha wa wẹ vbe nọ. Emwi ọvbehe ma lo na gberra nẹ ne u te emwi ọvbehe. Ọ te erha mwẹ ghi ke Ẹdo rre do mu arriẹ do. Erha ne imẹ miẹn nodẹ. Te emwi ọvbehe Osasu. Egbe ma ra ẹ. Egbe ma ra ra. Kao. La owa ne u rhie emwi mẹ. Iwẹ egbe ma ra ra mwẹ la wo wo. Ya vbe sẹ wẹ ẹvbo na. Sokpan ọ te ni gurre sha. Iye ne u gurre. A wẹ sẹ wẹ wa họn ni vbọ. Kọ. Iyan. U tuẹ mẹ o. Iyan. Kọ. Wa zua enu ye. Gẹ, ọ te do si Osa. U te wa do wa, wa te wa mu mwẹ gbe otọ. I ghi ra mu Isa. Iran vbe wẹ ne iran wẹ I vbe mwẹ ẹwaẹn. Ẹwaẹn, ẹwaẹn mẹ mwẹ na. Gẹ, I vbe lọ na ban nẹ vbe na. Egbe ra ma ya, egbe ra ya nọ gbọrọ. Wo keke nu drink. Mimi ra da nu wẹ. Ìgbà kan wo ya da nu mẹ. Wa sẹ ti dẹ, ọ ya dẹ re. I ma sẹtin vbe dẹ nuẹn. Ẹ sẹtin mu ne ọ rre owa vbe ladian. Ẹdẹ ọ ya gba aro vbe ẹvbo rẹ do. De ogbe Osasu rre. Sasu! Huh? Osasu! Sir? Bros, no, what is it? Appear. Osasu go rẹ wo na. So, Osasu, Osasu go rẹ wo na. Please try again later. Don't wait, I call you back. Abi cut for me, I cut for you. Mi na wa sue na. Osasu, ọ wa rre igue na, ọ wa gu wẹ rre igue na. Ọnii nọ wẹ Osasu ma khama uwẹ, irẹn ke a relocate a die ẹvbo na. Sasu. Sasu. Hey! Ni ke gualọ, 3 days, ẹ ke gualọ Osasu. Ikpẹdẹ eso ghi ye ne Osasu relocate a die ẹvbo na. 5 days. Yes. Osasu ni mẹ ke gualọ, I na rhie house teacher nẹ, ne ọ ma ru owa. Ikpẹdẹ ayan mẹ a gualọ, ọnii na vbe a gualọ ẹdian. Osasu na wa le a dugbe ẹdian na. In fact, rhunmwuda mẹ, ọ yi mẹ a dee do khama wẹ Osasu, I ma miẹn Osasu. Mẹ gu ẹre wo na Osasu. Ọ ma khama rhọkpa sunu Ẹdo. Osasu, ẹghẹ ima, ẹghẹ ima, de te imẹ miẹn erha ne ọ ma mẹ ebe, imẹ a ebe sẹ ọna. Osasu, a vbe ta, wa fi iwe ya fẹ nẹ, ke ọ sẹ wa le emwi a rhie do na. Ya fi ọre, go and pack your belongings. Idẹgbe rrie ezugu, idẹgbe jo. Ose. Go and ready, wegbe school. Baba, emwa na ma sẹ, ya gbe agbasa gbe vbe school. Sasu. Sasu. Sir. Sasu. Sir. Ni ba ti wẹ. Ba. Wa, ba. Sasu, ori wẹ ya. Wẹ mwẹ wan. Osasu, wẹ ye mwẹ wan yeye, ni mẹ te gu wẹ guan Osasu. Osasu, change your view, Sasu. Ah, ah. Change your view. Taya. E teacher wẹ ni mẹ rre ni wẹ ne ọ guan ne ọ ma ru owa. Guan wẹ khian, mẹ lele ẹre bọ ọkpa. Erha mwẹ ya sọtẹ mwẹ. Okay, iwinna ọ khin wẹ? Ah? Ọ ta ẹmwẹ? Iwinna nọ khin. Conductor. Ah! Good. Good wetin? Good. Ah? Ọ wa ma. Wẹ emwi imẹ na ta ye otọ ovbi imẹ na zua. Unu ukpo ne ọ khian dee ne ima vbe ke a rre owa na, ọ ma he khama ẹdẹghẹ vbe talent conductor vbe nian na. Oko mwẹ o. Ọ wẹ hia wẹ. Support ẹ. Ah, support ẹ na. Ọ na gele mu ye conductor na sẹ, ọ na gele wọ ẹ 10 years, ọ na gele mu egbe do ya wọ ẹ. Ọ na wọ ẹ for 10 years, ọ te ya driver. Ẹ wẹ yẹn ya si mwẹ wa daddy. Wa daddy. Better o. Ẹ wa ta ni. Ọ te wo, ma mẹ wẹ wẹ na, ọ kọ ekhọre. Wẹ ne ra wẹ support ẹ. Kakabọ. Wa de mi yọbọ si wa yọn kun evba ni. Yọ baba. Sẹ ọnii na da yọn kun yi ka na sa. Mi ọghe ha rre. Star o, star. Baba, de du guy. Star! Ọrọmwẹ. Eha. Ọkpa wẹ fa ghi mẹ. Tighi. Eha. Iran ya wo vbe dian. A rre evba, odọ wẹ vbe vba. Wa rọ sa gba ru vba. Wẹ sẹ. Dia gbe ma ekpọn usa. Ibẹ, ibẹ ghe, ibẹ ya ta vbe mu ẹsẹ vbe yọ. Lala ẹgbẹ sẹ ta vbe ni wa etiẹ rẹ. Ọrọwa. Ọrọwa. Bọ, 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 ya ni. Osasu wo yi? Osasu rre evba. Sa. Dare. Sa. Brother Tiẹn. Wẹ a ru dọ Osasu. Ba te ekhọe nọ, ne ọ wa si aye uwa mwẹ. Ọ wa gbe iwẹn na wẹ ne I wa gu ẹre vbene ọ tie rre. Wẹ? In fact, ne ekhọe si aye uwa mwẹ, ọ gbe iwẹn gbe. Na wẹ ne I wa gu ẹre vbene ọ tie rre. Baba kunu. Osasu. A ghi nọ da. Osasu. Sa. Does it correct? Ima ya Osasu. Osasu, just ọwọ girlfriend wẹ, ne ọ gbe uwẹ vbe akhara. Wẹ mu ya họ. Osasu, ukpẹ bo ne ya just wẹ mu vbe akhara. Emwi dama nọ, ya e pa sọ ghẹ. Mẹ nene irẹn wa vbe je, erriọ wa vbe wẹ ẹmwẹ ẹse orhiọn vbe ekhọe. Osasu, it's not correct. That's right. Na, na gie ba na, na họhọ nọ lẹ fua ni. Ah! Ọwẹ! Osasu. Sa. Wa gha yi, ọwẹ, no, du wẹ, wẹ. Ah! Rhunmwuda uwẹ, ọ gbẹn na rre emwa na. Ọba lahọ. Ẹ wo, ẹ wo, ẹ wo, Afianma, ẹ jere wa. Sudan ni. Na ku vbe dia ẹ, ẹ mẹ rhunmwuda ẹ ti wẹ. Ẹ, bẹghe, ọmwa ne ọ gbọ dẹn, ẹ i mẹ. Ma miẹn vbene iwinna ima na ye. Ọmwa ne ọ gbọ nẹ gbọ dẹn, ẹ sẹtin vbe wẹ. Ọmwa ne ọ gua gbọ dẹn vbene irẹn ye na nia, a sẹtin vbe wẹ. Rhunmwuda, iran ni nian, ne wẹ a wẹ emu gha miẹn. Ọmwa na ti vbe lele iran gbọ dẹn na, ọ rhie ogiẹ vbene wẹ iran na wẹ. Iwinna a lọghọ. Ẹ, wa die wẹ iwinna a rhie rhie. Bẹghe nẹ, ọ mu iran mu na. Ẹmwata, wẹ sẹ, baba, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Sasu. Sa. Ya, wo ya gua ya ni. Da wo na rre emwa. Ọ gha do gba wo, emwi ne ọ ya ma wa gbọn, ọ na rre emwa, ọ na promise ka ku Sasu. You think me? Are you in order, Sasu? Kano? Are you in order? Are you testify? Baba ya. Digbe yin. Baba wo. Wala, ẹ kpagbe, my brother, kpagbe. Tama, èmi ẹ, ẹ da gu ẹguan yẹn. Ya ye wa winna nọ. Wa ti winna. Ọ ye wẹ. Ọrọ wẹ kọ nu wẹ. Ẹn, ọ vbe ni rọ, akhuẹ. Akhuẹ. Ẹ, a rhe wu. Ẹ, wẹ sẹ, baba. Àwọn ya sùn. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Ọmọ. Wẹ sẹ o. Ya gu madam. Yo, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Yo. Sasu. Wẹ sẹ. Gbogbo ikẹ wẹ na khuẹ. A rhe. Fuẹn nuẹn. Fuẹn nuẹn, Sasu. Ai! Uwa beast. Adogwa. Adogwa yi. Anihi. Mẹ nọ o. Ide. Ah. Teacher. Why you worry? See, the thing there is that on that day you left for the other side of the other boy. So I have to trace you. After tracing you, I saw this house. I have to went off and rearrange. Now, Oyime Ade just come and meet you. Thank God the way you know. If you don't understand my English, just open up and tell me to come to your level. The thing I've come to tell you is, I'm interested and I'm in love with you. So, you know, because I have trusted you, your interest and, you know, may I Romeo, may I Juliet. Any break I don't understand. Okay. I mean, ma gha ọse. Tisa, ghẹ, ma miẹn ọvbokhan ne uwa ye ne uwa mu rhia na nian, ne uwa rhia mẹ amẹ na. Kakabọ wa love. Love mwẹ wa nọ. Eh? Love wẹ? Avbe kua wẹ na ne ọ wa vbo na, ne uwẹ wa ghe na. Ẹgẹ ya mu, ẹdẹ la nẹ, ẹgẹ ikọ. See, all this one is make me to interested. I kakabọ wa wẹ muẹn. Ebọdi? Yes. He has disease palace. Ọ mwẹ disease palace. Disease palace. Gẹ lare. I ya ye ne I na rhie ọnua ta yi nọ. Ẹgẹ, wa dẹghe eke wẹ. Ọgbẹna na, u khian gha miẹn mwẹ. U khian understand mwẹ zẹ ọvbokhan. Te you mẹ gun ẹgbẹ. Ah, iji mẹ, my friend. Ah. You can take half of my salary. I ma need the salary wẹ. Ahian. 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 Ekue ẹdẹ mu wẹ. Uwẹ vbe okpo. Ma eko ye wẹ ne I ya prepare for iye yo, wa gbe mu a. Abada bi di teacher. Ya zo. Osasu rhie emwi uhunmwu dan ọkhan ni khin. Ah. Wẹ vbo, hello? I miss this girl. Osasu. Ye khẹ imoto na mẹ. Ye khẹ imoto na mẹ. Epa vbe a ta yi. Mẹ ni wa ta. Ekhue mu wẹ ma bẹghe rua. Ah, wẹ ma bẹghe rua ya viẹ khẹ imoto da dọghẹ. Epa, I wa gege wa, I wa fa nọ. Vbene I na mwẹ ẹmwẹ ne a ta. Anyway, u da suẹn na na. Ghẹ wa wa miẹn, I na wa park imoto na vbe iran na. Usun a ti kpe ẹvbo aruẹ, ẹvbo aruẹ ikpe, kpe ẹvbo aruẹ, ẹvbo aruẹ ikpe. Uwẹ a tama imẹ ne si ẹre na. Viẹ khẹ yọ, viẹ khẹ yọ. Ikpe ẹvbo aruẹ, ikpe ẹvbo aruẹ, ikpe ẹvbo aruẹ, ikpe ẹvbo aruẹ. Ẹvbo aruẹ, ikpe ẹvbo aruẹ, ikpe ẹvbo aruẹ, ikpe ẹvbo aruẹ. Ikpe ẹvbo aruẹ, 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 ikpe. Ikpe ẹvbo aruẹ, ikpe ẹvbo aruẹ, ikpe ẹvbo aruẹ, ikpe ẹvbo aruẹ, ikpe ẹvbo aruẹ. Ikpe ẹvbo aruẹ, ikpe ẹvbo aruẹ, ikpe ẹvbo aruẹ. Ikpe, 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 ikpe. Ẹvbo aruẹ, ikpe ẹvbo aruẹ, ikpe ẹvbo aruẹ, ikpe. Ẹvbo aruẹ, ikpe ẹvbo aruẹ. La, la, ikpe, ikpe. Ẹvbo aruẹ, la, la. Ikpe ẹvbo aruẹ. Ikpe, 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 ikpe. Ẹvbo aruẹ, ẹvbo aruẹ, ẹvbo aruẹ. Ikpe ẹvbo aruẹ. Ikpe, ikpe, ikpe. Ẹvbo aruẹ, ẹvbo aruẹ, ẹvbo aruẹ, ẹvbo aruẹ. Ikpe, ikpe, ẹvbo aruẹ, ikpe, ẹvbo aruẹ. Ikpe ẹvbo aruẹ, ẹvbo kakua. Ikpe, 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 ikpe. Ikpe ẹvbo aruẹ, ikpe ẹvbo aruẹ. Uwẹ loda. Vbọ ni na load? Ọta, wẹ, uye park na khare wẹ, vbene a ka ya rre, ya loda. Mọ kekere a? Wọ kekere o, mọ ka rre hẹ wẹ. Gẹ, ma, ebo ẹ na. Wẹ ẹdẹrriọ, ẹdẹ ne u rro na wa do gbinna vbe park na, I na khama chairman na wẹ, a, unu ya dizi gha na wẹ ọ ma rrie otọ. Na wẹ ọ ma rrie otọ, wẹ unu na wu disturb mwẹ vbe park na, eh? Emwi ne a ru wẹ. De mọ ka sẹ park na, wa ban mwẹ. Wẹ, ọta, imoto na load. Ọta, imoto na load, egbe ra. Ẹ load kẹ. Ogunde, isa. Load kẹ imoto ma. Load ayi imoto mẹ. Load kẹ imoto ma. Are. Eshama. Eshama ọna. Eshama. Wẹ. Eshama ọna. Ẹ ma gbe esan khua nẹ vbe park na, ya ba mwẹ. Eshama. Wẹ, ya jẹ ma ti, ya jẹ. Eshama. Wẹ. Ya emi nọ ruọ. Mẹ wẹ yobọ gba udu. Ya. Wẹ lọ, mẹ wẹ yobọ gba udu. Wẹ yobọ agbimọ. Eshama ẹ nọ. Ọta. Wẹ wẹ. A khu ma vbe park na. Ọma. Wẹ load. Wẹ load ni wẹ a khian. I ma na gbe esan khua nẹ, wa gele ru ẹwaẹn. Teke imoto mẹ. Ẹvbo aruẹ, ẹvbo aruẹ, ẹvbo aruẹ. Ẹvbo aruẹ, ẹvbo aruẹ. Abẹ hua. Ọ ye ofẹn ne ọ rhie evba khuẹ. Ẹvbo aruẹ, ẹvbo aruẹ. Epa, wẹ ma ta, wẹ ma ma gie, ma ta, a wa ta. A wa ta ẹmwata ne ọ rrọọ, ma bẹghe wẹ ne ta wa ni. Ọ zẹ ba gbuẹ. Wẹ wẹ, Isagọ gbuẹ. Aro epa. Wọ́n gbọ́ yọ wọn. Aro epa. Ọnii a ti gbe imẹ. Epa. Ẹkuẹ ni isi san nọ. Epa. Isilẹ, isilẹ ibiẹkua. Epa, ghota. Isilẹ ibiẹkua. Teke imoto mẹ, wa bẹ yua. Ikpe ẹvbo aruẹ, ikpe ẹvbo aruẹ, ikpe ẹvbo aruẹ, ikpe ẹvbo aruẹ. Ẹvbo aruẹ. Vbọ wẹ? Uwẹ la wu gbe. Eni igho ma mu kẹdẹ a rhie ẹvbo ni ba. Ivẹghe wẹ, wa vbe kpọnmwẹ otọ vbe wa, wa zẹ edu. Ma vbe de yọ wẹ na, mẹ wa deba, mẹ wa miẹn ekhẹn eso, mẹ wẹ wa mu iran rrie uka. Mẹ na wa fi ẹvbo rrie, mẹ wa gu iran yọ. Mẹ uka ma sẹ, mẹ te yo mẹ te re. Ẹ na vbe dọ kiri oghe na miẹn ọ. Ọ vbe de yọ. Wẹ sẹ ọtẹn mwẹ, wẹ sẹ vbe vberriọ. Kẹdẹ okhuakhua lele la, da du vu wẹ. La. Imẹ rre do du eghe erha nọkhua ma. Avbe ima vbe erha gba jẹ ẹki ne I na mu ẹn ru. Mẹ ku wẹ guan. Ọ kọ gbuẹ a. U khian driver vbe park na, a wa conductor na, a ru ne bi o. Wa ise si aku, wa vbe ifama gbe vbe park na. Abreo, Daddy, Arata. Ọtẹn mwẹ la ọghẹ, ighẹ do khama ne odẹ wẹ ne ọ sunu odẹ mu ẹgu. Ne odẹ ni mẹ do wẹ te emwi da sunu ne emwi ne ọ ma ya rre. Wẹ nọ sunu. Wẹ wa lo di ba fia. Ọ ma vbe sẹ 3 minutes evba, ọghe mwẹ fọn nẹ. I na wa vbe move. Mẹ wa drop iran vbe ẹvbo aruẹ. Ghe khin. U wa miẹn iran wẹ obọ sẹ ogbẹ ni o. Ayo aro na na wẹ o dropping. Ẹ na wẹ ọ ya, wa dia yo. Na wa sẹ obọ yọ. O ghe mwẹ, fani iran kua. Ẹ ya gha, ya gha. Vbene na wa fi ẹse ugbo ni kpo gbele gha, I ke odọ ye nọ ye yan gan. Vbe wa ghe ko dia le kọkpa, wa lo wo. Vbọ rhie ọwẹ wẹ gha? Mẹ nọ mẹ rhie wẹ gha. Iye. Na wẹ nọ la o. Ọ ghi rhie odẹ after 6 to 7. Ọ na wa la, mẹ wa sẹ ugbo, ọ na wa rre wẹ ugbo, ọ wa sẹ ugbo la. Na nene. Vbe ọ wu nọ wẹ mẹ ma gha ni mẹ vbe ti ye ẹvbo gha vbe na. U mẹ ti ye na wa wa na wẹ wa mu wọ kpa na fi o. Mẹ wa vbe go, owẹ wa khuẹ mẹ load adiẹdo. Ọ wa wa, ọ wẹ irẹn la motor vbe, na wẹ vbe la machine, ọ wẹ irẹn la. Ọ i zẹ kpẹ, I na ta yọ. I ta yọ na ghẹ uwa o. Obi za mọ ẹ. I na solẹ, I na solẹ. I solẹ, ẹ na wẹ. Tare vbe wẹ. Ọkpọ ni mẹ friend, ọ wẹ yin egbe kẹ. See, do ta uwẹ sagie, owiẹ na. Ẹni mẹ i rọ, abẹ, wa mu ẹsẹ wẹ ya na wa lẹ sado. Na i rọ, gere gere na i rọ ya. Dọ wẹ ya rre ba. Ọ wa rre, ayi na bo na ota, a gbe moto, a do ghe. Ẹ de gere. Ena si ẹna ma na bu ẹ. Igho ne uwẹ mu na no je na ma bu ẹ. Ọkpọ ni mi gho mọ vbe nu ẹ. Ogba. Ogba, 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 Ogba. Mu ẹ, Ogba, Ogba. Imoto wa vbe o. Osanobua. Ogba, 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 Abuja, Abuja. Ogba, Ogba. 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 Demi ne Ogba. Demi ne Ogba. Ogba. Ẹ, vbe a tie Ogba? Demi ne Ogba. Mi na wa die. Ẹki ni ne ke na ya diyan. Ẹki na ya diyan, ye kore obodo. Ẹki Ogba. Ẹki Ogba. Uwu mi na wẹ ye ẹki na. Uwu mi na wẹ ye. Ama na wa diyan. Ẹ na ya ba ẹki ni. Ẹki ni ẹ na la ọsẹ. O de gbe ye ẹki Ogba ni. Wa bẹ ẹki ni ye ẹki ni, ẹ ko de wo, o de gbe ye ẹki ni. Ana ma sọ na mi Ogba, Ogba, Ogba. Ogba, Ogba, Ogba. Wọ ni wọ ya rẹ a. Ẹ wa rre one chance, ẹ wa rre one chance, ẹ wa rre one chance. One chance, one chance. One chance, one chance, one chance. Adekọkpa. Ẹkpẹ wa rre, ẹkpẹ wa rre. Ọtẹn, I wa kẹ gbode nodẹ, idizo mwẹ wa fo. Idizo wa fo. I na do a miẹn 2000 rhie nene. Ne I te ya dẹ, ya gha khian, I na load rre, I rhie nuẹn. Imẹ wa vbe ya ladian na, my first passenger na, mẹ collect. Dẹ nẹ wa vbe ya. Erriọ wa lọghọ vbe biology. Lare vbe ọ lọghọ na. Wa wa ẹ. Viẹ ke imoto mẹ, ọ na miẹn biology vba. Falagui. Epaka na wẹ biology high school. Falagui. Ebo na. Falagui. Ọna ne uwẹ gu guan na, e driver nọ vbe park na. Falagui. Ẹ ye uwẹ ne kodo otọ. I wa nua. Oh. Ha? Oh. Isakọ gua, uje. Efala, efala. Uje ke imoto na. Efala. Wa lọghe, wa lọghe boy na. Oh, ọta, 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 ọta. La wo wọ ni sọ ni sẹ si a e. Be careful. Efala. I ka tama ẹn, wẹ khama mwẹ na wẹ u khian driver vbe park na. U khian driver, conductor nọ a ru ne bi o. Wẹ ma ni mẹ ye na, e ti sọ ke do fẹ wẹ gbe wa bọ ẹkan nọ. Be careful. Ọta, ọ ka ya ye wa ye miẹn rhie mẹ a. Wẹ mẹ vbe ni mẹ ta na. Iwe first passenger, mẹ collect igho. Da khian te mẹ. Ibẹ wa rẹ, ibẹ wa rẹ, ibẹ wa rẹ, ibẹ wa rẹ. Leave am, leave am. Let's go. Mo yo wa mi. Wa. Ebo na lele ama wo. Ọmọ rhọkpa ma lẹgbẹrẹ ma. Ebo na lele ama wo. Ọ lẹgbẹrẹ agodọ ni. That's it. No problem. I'll call you back later. Uji, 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 Uji. Igho wa rugbe, igho wa rugbe. Ọbokhian. Baba, mi dia ya ye ji nẹ. Wa ma. Ya fe wa ma. Wo kpe nọ tẹrẹ. Baba, ẹ o, imẹ vbe miẹn. Osasu, ẹ i lele rre igue vbe edian. Hey! Ẹ dede te Osasu rre kei. Ko bi ne Osasu ya ru oku, ne ọ ya gbe vbe aghẹ gbe. Osasu na ya gbe ọvbokhan ọtẹn mẹ. A wa wa ima ru irẹn wẹ a tọ gẹnẹ. Baba, ena ya, ọ yi ima wẹ do ya miẹn wẹ vbe igue vbe edian na. Ne u la owowo, ne u ye obọ wu ekhọe, ne u ya bọe. Rhunmwuda, ẹmwẹ ọmọmọ, ọ lọghọ Osasu. Uwẹ do yan na. Wa wu ni na. Baba, egbe wa rran iran odọ ni, ma do izigha rhọkpa odọ. I wa rre do tama wẹ iran travel ye ẹvbo na rre. Ugbete nẹ. Ao, baba. Ughẹn lẹ, a wa wọ wẹ kunu lẹ ni. A kuẹrẹ gha kuẹrẹ, uhunmwu okhian ya ma, okhian ya muẹn. Inu uhunmwu okhian ya muẹn. Ulẹ. Enọ ya mwẹ ya lele Osasu rre. Ma wẹ ne ima do khama wẹ ghẹ Osasu khian, ọ khian travel ye ẹvbo na rre. Ọ kpa ye ẹvbo na rre, ọ ye ima ya rre, baba. So, u la ọ, u ye erhunmwu, u ya suẹ, uwẹ kevbe wẹ ne u vbe khuiọ, ọ ye ima ya rre, baba. Dọmọ. Ma khuiọ. A deghẹ erhunmwu ọ gualọ, I ma khuiọ. Okaro vbọ, I vbe igho na zẹ ye ne ọmọ ya ye ẹvbo ebo. Kevbe wẹ, I vbe ọmọ ne ọ wẹ wa wa sẹ Duruku, u levba la Libya, wa sẹ Libya, wa bẹghe Italy, a wa gua, I vbe ọmọ ne ọ wu ye ẹzẹ. Ẹ vberriọ ni, igho rrọọ, baba. Okẹ o, okẹ o, Osasu khian la, ne ima tie aeroplane. Igho rrọọ. Ọ fly. Ne uwẹ wa khuiọ kẹkan kevbe wẹ ne u ye erhunmwu ya suẹ, ọ ye ima rre na, baba. Wẹ ma fian ma yọ ni. Hey! Wọ la khian. Ikọbọ anini ne ọ kan mwa sẹ vbe igho, ẹ gue mwẹ. Ẹ rre owa, ẹ vbe guọlọ idara. Ẹ tra ẹre. Hey! Itae, iwẹ do rhie na ghi mwẹ. Sasu wẹ ye do ya rria sẹ. Ye wa ya ti no du muẹ. Hey! Baba, la wo, la, la, wa khuiọ, la wo, ye erhunmwu suẹ, la wo, baba, igho ni rrọọ, la wo, mẹ yi na. Diguẹmwa. Diguẹmwa. Urhe nian, u rhie ẹvbo ebo, ọ ma, ọ gha sẹ odọ fun egbe o. Isẹ, baba. Ọ khọn wẹ, vbe ya ye obọ vbe ya si odọ ni. Ah, baba, mẹ a sẹ odọ ni ya do mu wẹ kpa. Anọ. Wẹ nọ. A wa wa, ẹ mu mwẹ. Ya mu iyuẹ ne ọ rhie ẹvbo na wa, ya mu a rrie ẹvbo, sẹ mwẹ a ye wa, uwa mwẹ wa ma. Ẹ mu mwẹ. Baba, wẹ sẹ. Wẹ sẹ, baba. Ọmọ baba, wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Baba. Wa rhie ya mẹ. Ye wa khuẹ. Wa khuẹ, u ya de ne ọ rre khọ ke wẹ, cut for me, I cut for you. Egbe ne I tie guẹ ni, u ya mu ọnii. Igho na vbe a gualọ igho, igho rhọkpa ne u rhirhi a gualọ, ne ọse mwẹ na, ọ rhie nuẹn. Uwẹ na vbe fi ọna eva, wa rhie gba. Baba ka dọ ni nẹ, zẹ vbene ọ ta. Ọ na mu nẹ. Ẹmwata. Sir, ne police wa mu khu mẹ dee, ne mẹ na wa zigẹt mu nẹ. Imẹ ghi gualọ ebo ẹre ni ke do a dee mẹ ma miẹn. But that guy get mind sha. That guy get mind though. Mẹ na khẹ wẹ ọ rre evba khuẹ, ọ rre evba khuẹ. Emwi ne ọ sunu na, ma kpa wa mu ebo ẹre ni owa. Vbene I gu ẹre guan na. A ya mu ọtiọnrẹn, a ya rrie igue. Ne a ma ma ke oye. Ọmọ na ye na sin. Marasa. Ya se evba. Sasu mọ na rọ mi sẹ gbin ya, 20 kini gbe ke ya. Boy, mẹ te wọ zẹ owa nọ. Vbene uwa di, wa la, wa ke la wa. Na wa nẹ mọ. You understand? Ma rre do giẹ, ma vbe rre do kpọ mwẹ ukpọn. Sokpan, I rre do, Sasu, ẹ i gualọ. Sasu mu mwẹ igho lẹ. Sasu o. Sasu. Ma miẹn Michael gberra rre. Sasu i gualọ. Wẹ gha ọmọ na top. Sasu i gualọ. Sasu. Yo, Sasu. I Michael la, o Michael la. Epa. Eh? Hey, hey! Heaven go fall o. Iso ade. No smell. Mo kere oja o, Michael ye. Mo bẹ tua. Emwi ọkpa nọ mwẹ sunu ẹ. Wa ya ma ma ẹ. Wa ni ma rrie vbe uwa. Ma ya miẹn uwa. Move. Stand up. Wa si ọna. Wẹ ko wa ye. Agie, agie, agie. Ẹtọ ni ma miẹn sẹ o. A je na. Iran wa dada iran mu kpa. Sokpan vbe iran mu eghian. Orhiọn khama ẹre la wa mwẹ a dia ye igue. Uda Osasu ọzọ ne ọ ma ye rhọkpa vbe do. A wa khama iran wẹ ne a wa mwẹ ya rhie iran gualọ Osasu. A wa na yọ vbe ẹtọ khan gbe mu iran rrie igue. Nọkpa mẹ wẹ, kene iran mu rre, kene iran mu rre nana. I ma rẹn. Na ye na ya fẹfẹ, ẹ ma rẹn o, mẹ kene a ke suẹn gbe ya wa gbọ. Madam, uwẹ si. Mama, uwẹ si, zẹ vbene u vbe ta ẹse sin, ma wa understand your explanation. I believe ọmwa na vbe kha na nene Enosa na, ọ ka wa ni my custody. Ah, Enosa nọ mu iran rre. Ẹ ti gbava, ma ẹ gualọ ẹ, ma ka vbe rhie gualọ ẹ nẹ. Eniga e, asasa sọfan alaba. Ye gu ba ina, isa na ye de yọ. Ẹ, a i sa di ka. Obẹ Enosa, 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 a do ẹko yi. Ma bẹghe nian, mẹ wa si awa, wa fi na je na. Rhunmwuda mẹ ọ khama wa mwẹ wẹ, ọ khian rhie ikhuo ye owa, ikhuo ye sẹtin ẹsan. Iwẹ iran nene egbe, iran biẹlẹ egbe. Ọ nẹ do a viọ ibẹkikpẹ na, wa lo ma wa lẹ si iko wa. Ibẹkikpẹ, ibẹkikpẹ, ne ẹmwẹ okhuo ne ẹmwẹ okhuo fun. Ni ka ra ma o, ke wa do a mu Enosa ne rhunmwuda na fi o. Enosa, oye. Di nọrọ, I believe we as a station ma wa. A case we na open a boy ni is up to four or five cases. Sergeant. Sir. You must do fast. Yes, sir. Mama, zẹ vbene u ta na, ma go for more investigation. Madam, ma fi yan ya ni. Alaho. Sasu. Abi wẹ guan wẹ na dẹ gbe, wẹ na se siga, ẹrhu na rrọọ vbọ uhunmwu. Ẹ? U na dẹ gbe, u na se siga, ẹ? Mẹ ke mẹ na se siga, wẹ na se siga. Bros. I don't need my money now, now. Yes, I wan tell you. Bros, Sofia. Ẹ, o ma fi ẹkia. Shut up! Hey! Sasu du mwẹ vbe mu. Igho. Osasu rrie ẹvbo ebo. Money don go. Hey, Osasu travel. Ọ rrie ẹvbo ebo. No smell, no dolly. Hi. Gia wa light here. Ah, ọtẹn mwẹ ne ọ diọn na khin wa ka light here. Hey, money, hands up! Hey, money, hands up! Hey, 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 hey. I say move. Get it! Take it! Stop it! Hey, wait, Igira, Igira. Igira, Igira. Igira. Ọmọ mi ra na. Lilian. Lilian, ọtẹn mwẹ ne ọ diọn khin. Lilian. Lilian, ma, ọkọ ẹgbẹ statement. Kọkọ. Awimina ni na kan Osasu. Iya yo viamo. Iya yo ma lọ awimina ni. Ọ ma, wa ọ ma kẹrẹ yọ wa o. A vbe yo yọ a? A wa yo yọ na. A wa yo. Ye da, wa bo wa, wa bo wa. Come, brother. Come, brother. Come, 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 come. Yeah, it's Nigeria. Sasu! Yeah, this. Iyo, Sasu! Sasu. Baba. Hey, Baba. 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 He's my uncle. Uncle. Uncle is Nigeria. Hey, call you, call you, call you, call you. Hey! Baba. Call Baba. Ola, bowa. Oh, ite wa do mi owe. Iyo. Oye. Baba, wẹ wa vbe ra die die avbe na. 20 wa do mi kia die igbo do mi o. I'm very happy that I came in to see you here. Okay? Baba, ẹ ma ta. Ẹga, ẹga, ẹmi, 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 ẹni mi ya jẹ na, wẹ, a fi mẹ rọ ni, ẹni mi ya wa jẹ na, ẹmi ya Osanobua rẹn ẹmi wa ni. Baba, ọ mẹ mọtọ kpa ni wa mu da mu rre baba na, mi a tie ọ ma di. Ọ wẹ nọ. Yeah, yeah. Hey! Yeah, bought that for you. You know, I just came from America. Wa ni sa ọre gun gbọdọ ki fi kọ yi. Brother, ọgwẹ nọ rọ, wa di mọ owa, wa bu owa nọ GRA. Hey! It's my uncle. Ẹmwata, are you sure, Sasu? Yes, I'm sure of what I'm saying. Ebe ọmọ náà mọ̀ mi bẹ́ẹ̀ tẹ̀ wá tọ̀. Ọmọ náà kiri. My sweet mommy. Ọwẹ nọ rọ, imi wa the Shoprite nọ wẹ, kina na here. We be selling, you know, Shoprite. Anything you want to sell, you can sell that there. Emwi ne ọ rhirhi a họn ọmwa, enu khian i die, emwi ke emwi ne a dẹ, iya wa rre, ọ wu ẹre. Oye, you really try for me. You try. Sokpan ọkpa nọ ye, wẹ kue imiẹn ikọ, imiẹn ikọ. Avbe ya miẹn sokpan ẹdẹ ne kere. Ọ ya le ma ye church. I got to worry, I got to worry, I got to worry, man. Yeah, yeah, got to worry. That is how we speak it. Yeah. Okay? I got to worry. Yeah. Yeah, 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 yeah. Ọ ya miẹn nian, wa de Saturday, 8 o'clock. Ọ ya yo. Wa wa miẹn, wa zo bọ. Okay, no, okay, no. Osasu la, o tu lo tu tete, te la mẹ, wa lo kọ mẹ ka ya ma vbe, a ke no fi do mu yete. Ẹ bo ba ha na. Ko do bo ra ba da, wẹ ma fi ma yọ ni rhunmwuda, ọni ẹ, ọ wa ro to ya khuẹ. Ọ miẹn imu erha mẹ, I na mu a rrie owa mẹ ni, mẹ a gie ọmwa ne ọ rhie isan rrie owa. Wẹ ma fi ma. Dad, e baba o. Wẹ ke ye oko na o. Ma ye o. Sẹ vbe nọ na, my good friend Osa Uyi. Ọmọ o, ọmọ, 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 ọmọ. Wọ ọmọ ni agbọn ọmọ ni. Ayo, mudia, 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 ma understand. Where you wanna hit am? Ah, Sasu, enu ẹ ma o. Ọmọ mi ti vbe khama vbe okiri do kpa rrie ẹvbo ebo ẹ ma nian. Eni ni. Ẹmwẹ mwẹ, vbene u ghẹ ẹre, ẹmwẹ mwẹ, vbene Osanobua ma mwẹ nọ, vbe I wa rre ẹvbo ebo odọ ni, ẹmwẹ wẹ, I wa mu wo. Ya khian vbe sẹtin vbiẹ, just because you are the only person ne ọ gha rre evba mẹ. Emwa ya gha tie mẹ ọzuọ. Sokpan ọkpa nọ, wẹ gha rre evba ni. Wa daddy. No, no. Wa daddy. No, I'm no longer wa daddy again. No, no wa daddy. Emwi di gha ni. Vbene agbọn na rẹn, Sasu. A ghi gu ọmwa na ghe ọzuọ nọ, ẹyin ise na wa. U mẹ emwi ne odaro khian khian kha rẹn. Wa miẹn na ọ si mwẹ gha tama mwẹ. A te ya fo sokpan, iran ye vbe miẹn wẹ vbe urre o. I na khama irẹn wẹ a relax. Wẹ irẹn wẹ ọmwa na gbọn khin. U ma do ye wẹ ebo nẹ nian. Yeah, sure. Okay, community chairman o. U vbe do ye wẹ ebo. Ọ wẹ ikue sẹ, rhunmwuda wẹ vbe life life nẹ. Sasu. The reason of me coming here is just to please. Gha wo wo, u gha họn mwẹ. Gha wo. Yeah, yeah. Come on now. Yeah, yeah. Oh, my darling. Oh, Osasu, ukọ mwẹ ghi ma, sokpan a ma kọẹn wan. Sokpan ukọ mwẹ wẹ na do ya wẹ khian ukpọnmwa. Okokoko!